Tongos nu masih kuangan tongos. Nih, yén kena-kenang ping kuda kana bakat jok cek-cek tongos ini. Nu masih liu nak mabalih masih. Tunian bukan makan ini kada kerja mabalih. Wah, aduh ya. Ngantek ke bongkol-bongkol misi. Yén bo nyak kéné kumpul jak makejang makedékan ini liang bayu. Ini beraga perlu banyak bersatu. Jani yén raga idup harus ngagon peraturan idup. Sing dadi jeg ulah-ulah idup. Yén iraga ngagon peraturan idup lén. Ngagon jaman. Makan ajam, minum ajam, meju ajam, tidur ajam, kayeh ajam. Pang sing jeg ulah megaé terus. Masih mati sing bekel apa. Paling-paling kelentangan nying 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 nying. Nola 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 nying. Wah, montoan kalina beraga kén banjaré to. Ngudiang perlu sugih. Yén makejang dot sugih pasti akan ngaé bibit KKN. Yén munyak cara laga lacur. Lacur-lacur lah bersama, sugih-sugih lah bersama. Pang luung, ada sugih, ada lacur né apa jelék. Bak embuh lah di gumi né. Dini bo liang bayu né nyak aduh ramé-ramé terus lantas pipis sing lah nang kéténg. Sing idang masuk di muka, uli belakang masuk. Yang penting idang masuk dan kanggo gitu. Yén sing masuk jelék asané. Yén mau masuk nengil di tengah. Sangkala jak liu kéweh. Ada demen kén kéné, ada demen kén kéto, yén didian idup, baru lu. Yén didian idup. Né céléng apa jelema memeto né, né? Jo. Tumbén cang nepukin céléng mai ke PKB. Ngudiang ada céléng ke PKB? Mungkin menyaksikan apa hiburané jani kéto lah né gitu. Wah, to céléng anéh tapi nyata yén kéto. Anéh tapi nyata, tapi kenyataannya céléng itu mejujuk kéto. Wah, céléng anu lah né sih. Nyanan tegoro, nyanan. Saya nggak milu tegoro nyan. Oh, nyanan ben tegoro. Eh, cang jejeh si tegor céléng. Yén cang negor malah demen gitu. Oh. Ijo, ijo ada céléng. Dini bo di panggung né. Tadi cang sing ngeno tadi. Kéngkénang awak ala matan barong. Kéngkén matan barong, eh. Nengéng, kalau sing nepukin. Sing ada bisa sing nepukin, kéngkén dulu kan. Eh, cang nak dekat kepada Tuhan. Oh, yang dekat kepada Tuhan nepukin dah. Nepukin. Cang metakon kén Cai Lar. Hah? Yén céléng selem, céléng apa adané? Lo céléng sadelbék adané. Sadelbék? Ané misi putih langah-langah. Nyumun, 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 nyumun. Ané selem, céléng sadelbék. Bener, ané putih langah-langah. Céléng lendres, céléng itu. Adi cing orang putih langah-langah, nah, sangu ngitang ki. Artinya cang ngomong aja cai, gitu. Oh, bener, artinya ngomong. Bang seken. Lar, ané céléngé misi putih langah-langah. Dong adi nah, sange so biji orang céléng putih langah-langah. Cang orang ki céléng. Apa? Cang orang ki céléng. Oh. Wah. Pang kéné lah nyama cang demen. Hah? Dibanding ngomong dori itu cang sing demen. Oh, gitu. Ci lah, terus terang lah orang kajelekan cang lah. Cang ada ci gedeg, sing gedeg. Apa ja raosang ida dané né? Nako céléng, nako kucit, cang sing dén gedeg. Sing ada luasan kén basang cang. Yén jak makejang lah basang luas cara cang aman guminé. Oh, mula saja, Lar. Sing ada luasan tekén basang Dolar, eh. Sing ada. Sing taén gedeg sih. Sing taén gedeg. Emosi sing taén. Sing taén. Dibi tukang ojék naké adi antem sih. Lah tumbén to nang jepok. Adi antem. Yén liu nagih ongkos ojék, orahang lengisé naik. Cang mau orahang, "Eh, Gus, lengis sudah turun." Eh, kéngkén? Pak Menteri Pertambangan ngomong di televisi né kéto. Sing nak naik kéto né. Gedeg basang, ngedil orahang. Kan berturun 200, orahang naik masih. Kakaplakan bungut sih. Mara kéné lho. Ayo udah mahal ya, udah. Yang buat di Jaguré minta mahal. Pinjamannya kali né, Bang Pis aso idih. Upah nyagur kok kéto. Duh, kéto carané. Né mara otak céléng beneh né. Nah, cang mau takon gén cai. Hah? Yén bagi cai jelék, céléngé jelék. Otomatis ada cang ngomong pasti jelék. Modél ci orahang jelék, cang orahang luung céléng. Adi kéto. Céléng to persis raja beneh. Sombong ci ngomong, ah. Umah dong enak. Ci orahang sombong, ada céléng magaé. Umah dong enak. Yén kerlaya basang céléngé, céléng to termasuk raja. Ngomong yuk, ngih, gitu. Tuh penyeroané seret, gitu. Mabuk ajang-ajangan. Bréokang di piringné, bréokang piringné. Dija bréokang? Di piringné. Di palungané, kéngkén. Nak raja, dah. Makan yuk, bluk, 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 bluk. Nyak anteng ning ubuh, bin pecah kaundas pindah nang telu, ha. Anteng daging-dagingné telah meneng amat. Bluk, bluk, cot, bluk, bluk, cot, bedak tidur. Tuh jelék. Ayo bedak pasang itu berpikir, kéngkén mayah kreditan mani. Begitu ben lah ya, basangnya ben yang ngebel. Wih, gitu. Kawin pelayané seret, ngaba capcay. Buyung hai, buyung bangké. Ya, bluk, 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 tidur. Jelék. Aluh, ya. Kotorané. Oh? Kesampatan. Eh? Pang bersih. Pang sing pules ini raja. Yén ker manus maka selang. Oh, ada manusé. Yén nak raja. Cai, cai ada manusé. Nah, paling-paling di aja ke sumur. Yén to maka selang kompresor. Prés, kasakena jitné jut, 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 jut. Komprés, kasakena jitné jut, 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 jut. Tawang ci artiné to. Adi jejeh semprot jit céléngé di. Kadéna macelep, iya, kesong jitné. Nah, kalau bungker ikoné jut, jut. Kotorané masampatan mapunduh, subut. Tuh, makirim ka kita mani. Kotorané. Kotoran rajané to. Kotoran jené teh makirim. Paling-paling ama beduda kotoran. Ci bingung ci kena. Ngudiang kotoran makirim kéto ci kena jené. Kotoran cangé lumbih beduda. Yén kotoran cainé kotoran raja to makirim ka Kintamani. Mani. Eh, magoréng apa makuskus? Sangkala pesu kapa-kapa, pang nawang unduk. Agono lemekan sumaga. Oh, angono rabuk sumaga to. Sumaga. Wih, luung ya. Wah, sumagané kuning-kuning makirim ke Badung. Jakarta, Surabaya. Mih. Ulian apa to? Ulian kotoran céléng. Artiné keliling ke Indonesia. Nganteg ke dunia keliling. Wih. Jani ci nang-inang di Badung, beli ci sumaga. Ciri-ciri sumaga masem kelawan manis uli mata teken. Adi bani orang uli mata tekané. Asal masem sumagané ngidem mata jadi ngamat. Ada anak lajang sumaga masem kedék. Paling-paling né sumaga né. Sumaga né. Lupit, lupit, lupit. Lok, pahit lok. Eh, adi ngidem lah. Masem. Yén manis lén, lupit, lupit, blok. Wah. Adi kedék. Manis. Manis ini ulian apa? Ulian kotoran raja. Seneng basangé. Apa pesuanggi to? Kotoran céléng. Rane pesuanggi, bos, kotoran nu dini ngoyong. Cai sing dan mesuluh. Hah? Sing dan memeke sing dan. Eh, bercermin. Mekira ke PKB kan 10 kali cang uli duit. Satu hari? Satu hari to. Melas to. Men kéngkén ngenah jenang gini. Goban cangé? Ah. Belum goban cangé. Luung goban ciné. Luungan kén céléng, eh. Luungan goban ciné. Oh. Ané ngorang luung nyé. Cang. Yén cang nolih muan ciné né, kéngkén jakas cangé dur telabai kagét. Né akah canging, né punyan canging, né pesu akahné. Babar ke ya gublig, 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 gublig. Kadang-kadang celana ngasiut blug, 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 blug. Suéca wijiné Softex ngasiut blug, blug, blug. Nah, nah, nah. Di kénan ciné, nyak cara siap grubugan di kéné. Ci sing da nawang siap grubugan. Yén siap grubugan, jagaré pelung. Nasné injun. Yén kenyoton Maman Dajo, lod lunas. Ke marga-margané kali Maman. Kik, kik, kik. Ontel, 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 ontel. Kik, kik. Ontel, ontel. Tol, gitu sih. Di marga gedéné ada kotoran cicing. Misi baas langah-langah. Tuh, begosek ya, Maji. Kik, kik. Tol. Si Dori nyotol. Tol batu kapur, Maji. Begitu. Abana ci peken kén dagang siapé. Matanya, "Gus, né siap sayur beli?" Nengkik né meli. Wah, belum janggarné, paling-paling grubugan. Kayak grubugan. Né jitné béngbéng. Béngbéng jitné. Yén ngalih siap seger kelawan gelem uli jit tekan. Asal upin makinyukan seger siap. Ci sing da ngupin jit siap. Ini cara, né jit siap. Béngbéng né. Né wasin. Duh, siap seger dah. Yén siap gelem, lén. Sangkala deng waduh timpal. Cai paling melaha, cang bisa paling melaha masih. Cai dadi raja, cang melah masih dadi siap doang. Dija, dija melahné, dija melahné. Dija melahné, jani ba madok siapé. Kawanci, ingin bukti? Apel. Dari lapangan. Nih bulan Juli nih, Agustus. Hah? Hari keramat 17 Agustus. Apa sing ada ditu? Lengkap. Pejabat-pejabat. Makejang ada. Makejang apel ditu. Men siapé ngéngkén lantas? Komandan, komandan upacara. Tuh, ngomong. Perhatian. Semua pasukan siap. Akudang ribu aturukin siapé. Ada nang orang kéto. Perhatian, semua pasukan céléng. Eh, padu né sing ngenén saya. Waduh, kan besik luung né. Hah? Wah, ditu kan besik luung. Eh, ngado, Bin. Né, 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 cang maan undangan pejabat dong, ngelah gaé, anakné nganten. Hah? Undanganné pas soro bapak-bapak tuh. Bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir dalam rangka upacara perkawinan anak saya, marilah kita nikmati berhubung hidangan sudah siap. Magrudugan nyemak piring. Sing ada orang berhubung hidangan sudah céléng. Nyak, nyak, jero munyin cainé. Amongkén ja melahné pasti ada jelékné. Bener. Amongkén ja jelékné pasti ada melahné. Bener, Ci, pas liwatan ada timpal. Itu hasilnya, Bang. Nah, cang ngorin bercermin menghimbau kén cai. Pang bisa nyuluhin déwék. Ini nyelekan timpal pas terlalu menep-menep. Jelék, jangan ci nepukin tuh. Bener. Eh, melah ciné, cang nepukin jelék. Otomatis terbalik. Timbal balik, jelék cai cang nawang. Ci ngomong aku iban ci paling melaha. Jelék cang kéto cai nawang. Cang bisa masih orang paling melaha. Berpikir secara manusiawi loh. Dan direk-direk adem. Ya ngomong, ya ngajakin. Mun biasané. Wéh, wéh, wéh. Uyut di bentingan. Sing tawang ranu mukolem. Lén kén bojog idar ngajak I Pétruk. Artinya, Luar. Cai bojog. Ngawag-ngawag ci kaku-kaku. Ci ngawag-ngawag ngomong sih. Ini ngajak ci peto. Men ci yang ngomong. Cai dolar. Cai Yudana. Eh, sakit gedé ci. Lar, lar, ada kéto aneh sini dia. Man jani sing ada nak getap. Makejang wanén. Adi bani kéto? Wagung kasar, masyarakat kasar. Men kéngkén janji kén cai lar. Yén patutné Prungu Cokor Déwa kén titiang, Wayan, Wayan Pasek Dolar. Wéh, lu menghargai timpal. Kijam kanti songjit ya. Mula saja. Wayan, Wayan Pasek Dolar. Tiang Ratu. Oleh. Isi Ratu. Nyoman, Nyoman Pétruk. Ih, tiang Ratu. Mai jeman. Ngoyong, céléng. Muji mak gaéné. Kemudian di Puri Pemudae. Sing dadi kalang ya ngomong. Kalang. Apa né nalarna? Au. Biasa mau ngelah mangin-mangin tuh. Apa né? Rezeki sing dadi ben ngelidin aja. Nak mula gitu. Apa masih sing, masih ngelidin rezeki kéné rezeki cang. Sing ora ngedum kan Wagung. Lo nepis 5.000 dum sa jak dua sing gitu. Ada di ngaraos gitu. Sing ya di ngacang. Aman bersih berarti cang lah rezeki né nana né. Bocah di sing kau kena. Wayan. Kegiatan mau. Ah. Cai suud ngamah di perantanan. Di dia tuh. Cai suud ngamah di perantanan. Kumbah piring kejang. Wah. Cang ora ngumbah piring ya. Hah? Ora ngumbah piring kan itu. Sing ja kudang ribu man. Sing banget. Ci suud ngamah di perantanan ngumbah piring, duang tali liun piringé. Lu di dia cang ngumbah mah bisa lengah nah cangé. Dia bawa ke Tanjung terus. Nyoman. Man. Itu tuh. Mai aja man. Oh ya, misalnya. Apa né nak kepehan batako né? Awe jaja né. Hah? Jaja. Oh, jaja né. Nang balikin mana suku kengken? Adeng-adeng. Maro maman kén, bebalain apa tuh? Cang nyobakin malu. Manis. Manis. Sing nawang? Ah. Bungut cai madok ada sing nawang manis kén bakah. Yén cang deng makan udah takon ini. Itu kan konsentrasinya hilang. Ya, ben cobakan, ben cobakan. Manis. Eh, manis aja nih. Manis ya? Misi gula ya. Hah? Gula misi. Sing kotoran raja nih nih. Wah, sing. Len. Ayo, Didik. Hah? Didik. Apa? Didik. Nguruk dari jelema caleg. Apa ya apa? Didik. Cara jelema sing ngamah-ngamah. Ngedengang san. Belakang ke ibane lawang. Apa mawinan sing bang cang cing idih? Ngerti to? Apa mawinan? Apang makelo ci idup dadi jelema. Pang ada ajak cang meno miagan, pang ada ajak cang meno makeneh, itu to, Bang. Né marut lima model né. Pang makelo di Bali idup, benerné bang idih. Do pang makelo idup, do bang idih si bangka di Bali. Oh, sing bang cang. Bangka ci. Hah? Yén bang cang, cai mara bangka to, Bang. Wih. Adi model kéto di. Ané laksan ci sakit apa? Sakit kencing manis. Manis. Kénkén larangan dokter. Kencing manis, nadi ngamah manis-manis. Mana né amah cang apa? Pahit-pahit. Model né. Don beluntas sama. Don beluntas. Oh, don sembung. Babakan pulé. Si sing meli, cang. Sing meli. Ah. Bisa tilap, bisa jumah. Yén ngelah. Wayan. Uluk. Ah. Gelah suud mukorat nang siam wé lah. Ah, sing kali kaya. Bin mani semengan ajak nangkil ka griya to. Nang ujang ka griya. Gaé né model-model banget aja. Terus suud mukoratan né cang né nyiam WC né. Udah sebat. Mon pang sing super kéngkén. Apa nama sing icén dong, udah ci jang mau medih, belisan dong. Oyong ai bené dini, kena cang aliang makanan soroh pait-pait. Oh, cing mang itu. Oh, nah. Oyong dini. Nah, terima kasih ya, terima kasih. Oh, gitu lah kencing manis. Sing dadi koné makanané manis-manis. Ini pait-pait makan. Alar. Titiang sing dadi kena manis-manis. Adi kéto pesaut ciné. Tiang kencing manis. Maman titiang soroné pait-pait, don bluntas. Babakan gulé gitu. Dadi kéto cing orta. I Pétruk icén adu jinak tiang ten. Pidan cang mai béda pipis. Awé pidan. Pang kondong sing ada to. Dé cara dagang mapata, permisi bati, nu pata. Sih, pang berak sing ada cang. Lah kéné rezekiné sing dadi alih, sing dadi kelidin. Mara nikaina kan Dwagung nipis gitu ya. 5.000 ngopis. Di ajang né pang sing selamat sing ada cang mampis. Mana jaman pis? Cara sing nawang ci bungut I Pétruk. Dema bungut pengadukan. Ci adu ngajak gelah. Udah ini lah tuh, pang karuan jaman pis. Sik, ah. Yé, jilakon dolar né. Maru kan aliang makanan pahit-pahit né. Makanan kaleng nasi bang, sing sukak bungut nasi. Lar! Ubar dari lar! Ujuk anak itu nguber-nguber dah. Raga harus lari selamatkan diri. Kira lar. Kira koné. Bisa udah lampuné ngoyong tuh. Kéngkéné di lampu mengkap. Yo nama katena cak setrumé. Jani kéné carané. Kéngkén, Ban. Intip tuh. Ah? Intip asal tepuk dong ros pang liu. Cek kemplong las deh. Ya, kan kamplengan nasi bunguté lantang tuh plak pang pedel lah tuh. Kéné carané. Cai nangkep. Cang ngemplongin. Oh, kéné. Hau. Nggih. Nah. Aduh, nangkep sing bisa. Mula tan bisa kita nangkep. Aduh, baru bisa ngedik. Oyong-oyong nih. Ini gini carané. Siap, Ibu. Menang. Pak ada langsung ini. Kene Pétruk. Nggih. Benyok yén teka cai nyagur malu. Siap. Yén bos siap sing ada langsung. Oh. Udah uyut. Udah uyut. Ngoyong. Ngoyong. Tiang bo ngoyong. Nih, niki. Aduh. Aduh. Ini kepung nasi, bedrek ada. Belum sering andon. Kita kejek ser. Nah, dolar kampuang. Agak sih udah lama. Lawan, lawan. Yang mula ciwanen lan ada yang keririan sila. Mai. Nang nong, nang nong, kopi cangkir godol lima. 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 Ayo. Adi cimi lubah. Yang mau keled lu. Iraga tendang dolar ulung. Ada hubungannya. Hei. Lelipan, Ci. Bojog, Ci. Di sange. Pidan cang mang cipe 5 kali, pidan. Ya? Pidan cang maan ci pis? Sira kénten? I Dolar. Bungut lantang ci bungut pengadukan. Oh, bungut lantang. Au. Bungut pengadukan. Au. I Dolar kéngkén bungutné? Topok. Nah, to mara kurang pengertian né bungut i Topok to, Tornado. Adi orang ki kurang pengertian ya, adi. Kéngkén, kéngkén, nggak ngerti to. Ko Déwa ini kan idang. Oh. Man, Man Pétruk. Oh. Mrika idang ke puri. Benar. Mriki idang makan orang. Lar nipis. Nah, doh. Eh, diajang sing selamat sekali cang maan pis. Nipis itu. Ya sing ngerti kéngkén. Kemu cang tangkil mai cang makin cai. Lar nipis. Né apa no ciné? Pis bener, Cang. Beli cang ngomong. Kadang cai kéto. Sing ada raos nyana, dua menjadi dua. Kadang kéto cai. Biasa san mata kéto. Dija maan pis yo? Hei, dija maan pis? Ya. Dija maan pis? Lah nak ngempuk céléngan. Céléngan. Bang, satu, satu, sekali, lima kali. Dija cing jang céléngan? Betén longan pulasan iya lé. Léklé ditu jang. Maksud dija kéné, yén ia ngemaling kan jelas ke pisaga ngemaling. Hah? Sangkala betén longan pulas ia jang ya, dak? Oh, gitu. Adi not sih jelas. Iya, jelas. Léklé meneng ngejang céléngan di pisaga. Lah kecang merecang nyop tan longan. Yéh, ada céléng nyongkok ada. Mak cang banting dah sih. Misi 5.000. Nih, 2.000. Udah kan 2.000 nih. Nih céléngan sini nyewa kamar nih. Ngekos céléngan cangé, buat. Modern begini tuh. Yé, nak gumi cara jani mula kéto. Apa bén gumi keris? Nggih. Cai pet pradéng lah pianak, kelih pianak ci masekolah di Bandung. Nggih. Bén pidan sing ci lah umah nyewa ci umah kos adané. Oh, kénten. Céléngan ci patut jani yang lah ci beburon, sing ci lah karang ngoyong beburon ci nyewa ci karang. Men beburon iyané jumah titiang né ngamah tuh. Tagéné sewané. Aduh. Ci nguba dolong, kirik, jumah cang né ngamah. Bukan ti gedé-gedé, jani bayah belin mamang. Cai dé ngelah keneh ngekosang. Adi bang amah ya, Di? Cang sing bisa bahasa dolong. Nih, bayangkan. 2.000. Sangguang, guang 1.000 dong. Lar. Ya. Ruk. Cai mamarakan di puri. Ngamah ci di puri. Medem ci di puri. Bayah belin maman ci. Bayah soan pedem ci. Né pis cangé kontang idian dah. Berarti cai nyilih pis dua setengah, 2.500. 20% tuh. Terus ongkos kita makan tidur itu. Meraga megaé ini tuh, beli kudang tiban tuh. Tagih ongkosné. Ah! Titiang nunas ongkos kerja tuh. Aduh. Uli waton, apa nama keluarga? Uli waton batan tepak. Uli waton batan tepak. Aduh, uli tepak batan waton. Ya. Néné, jual, jual, jual. Coba, Ci. Aduh, kembali. 5.000 nih. Nih, bawa pis cang nih, jantan. 5.000 dong. Kembali dah. Ngenan paling bina. Lar. Ya. Eh. Eh, eh. Eh, eh. Lar. Eh. Aduh. Ibun jangan cerita. Oh, kénten aja ngeremek kéto nih ngeraos. Woi, bu, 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 bu. Jadi kan. Pamitan lugra. Pamitan lugra titiang parekan. Durus medal, pelongo di muka ketangkilan untuk titiang sareng. Titiang ngiring sama marga anak. Duduk. Ah. Mangda nénten titiang kena duduk. Nah, Kénkén matur misi makledat-makledut kéto, Lar? Tiang gégian to. Uling pidan gégian, Lar? Uli sekat tumbuh ubané pesu gégiané kan. Dadi gelah sing nawang. Gelah sing mangorang. Lar. Dusta. Sakadi rentah wacana ibu sampun titiang. Ngundang ka luar negara sampun. Banyak naler sampun. Yén ka luar negara semeton ibu, semeton yayi sampun. Yén ipun banyak pun. Mungguing para panjak sami sampun dauhané mang dadi gelis pacang aturang ayah mungguing kaya Aryan Palungguh Cokor. Galah banyak menawi mangkin. Pamekas I Déwa. Apan para ratu liu lakar ngrauh kurin I Déwa. Suud malu I Déwa gerada grubeg buka kéné. Pang sing sangkaning parilaksanan I Déwa kelawan parekané sida rered Puri Sinuraja. Hoi, hoi. Wénten kami utung. Liu, liu. 2 juta liuné. Orin mai. Ana mriki. Mungguing para panjak-panjak pacang aturang ayah menawi niki.